Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama kami dari Sanggar Seni dan Budaya Semaka. Saya lanjutan cerita Serat Menak Jayengrang. Dalam episode saq pertama, cerita wah sampelah barisan Mekah saq yaq atut upeti leq luar keraton Kerajaan Yaman. Sehingga pada mondoklah leq luar kerajaan, Abbas, Abu Talib, Abdullah saq kance Ambiah dait Umar Maye, tebantu piaq pondok isiq rakyat pengiring wadue bale saq araq milu leq baris Mekah. Nah, setelah pondok jari pada istirahat sambil musyawarah, sai nyocok jari utusan tame tipaq keraton Yaman, saq yaq matur bebaraq tipaq Raje Badi Bahram saq araq leq kerajaan Yaman tentang upeti saq mun pade jauq saq yaq tebayah tipaq Raje Yaman berupe harte berane saq masih araq leq pondok. Sehingge keputusan pun jatuh tipaq Abbas, Abdullah saq kance Abu Talib saq yaq jari utusan tame tipaq keraton. Nang cerite, berkumpullah leq paseban Raje Badi Bahram saq araq leq kerajaan Yaman, kance para petinggi-petinggi keraton kumpul wadue bale selapuqn, saq yaq bahas soal kondisi kerajaan Mekah saq ndeq uwah atung upeti selame 3 taun berturut-turut. Nah, saq araq dalam pesengkepan atau dalam rapat, araq patih naran Patih Burhan, araq pengiring atau isi wejohan aran Tawan saq kance Andali, terus araq putrin saq sanget sin solah, putri raje saq teparan aran Putri Mandi Taim. Jadi selapuq rakyat Yaman kumpul leq paseban, bahas upeti saq ndeqman tatung tipaq Mekah berturut-turut selame 3 taun. Saat pade bahas soal upeti saq leq kerajaan Mekah, tamelah Abbas, Abu Talib saq kance Abdullah langsung tipaq paseban matur leq Raje Badi Bahram, entan saq uwah jauq upeti berupe harte berane saq masih tadeq leq duah kerajaan saq leq pondok saq mun pade piaq leq duah keraton. Raje Badi Bahram pun senang gembira sengaq kebetulan saq mun bahas masalah upeti saq leq Mekah, tibe-tibe dateng atau rauh utusan Mekah, Abbas, Abu Talib saq kance Abdullah, entan saq jauq pajak atau upeti. Sehingge waktu wah sore, Raje Badi Bahram utuslah ruen kaule bale rakyat saq yaq lalo jemput atau bait ruen harte berane saq jari upeti kerajaan Mekah saq araq leq duah keraton. Nah, sementare saq bahas soal upeti saq araq leq paseban kerajaan Yaman, Ambiah atau Jayengrane saq kance Umar Maye tetep merase berat yaq serioq semen yaq gitaq yuk ruen dowe bande harte berane saq bernilai tinggi yaq tekadu jari upeti tipaq Yaman. Sehingge musyawarahlah saq kancen due. Akhirn Umar Maye sogol iden saq yaq piaq diriqn jari hantu-hantuan, adin saq takut dengan saq yaq dateng bait harte saq araq leq duah keraton. Pade pite cet, pade cet diriqn, adeqn saq sembit takut dengan. Ambiah atao Jayengrana piaq diriqn jari hantu aiq, Umar Maye piaq diriqn jari hantu api. Congoklah leq atas due bande saq yaq tepiaq jari upeti. Situasi wah peteng, rakyat Yaman beduyun-duyun dateng yaq bait ruen due bande saq araq leq pondok. Adeqn rapet ruen rakyat Yaman saq yaq bait due bande, langsung tepelewas siq hantu saq due kadu batu, sehingge pade kalang kabut rakyat Raje Yaman saq yaq bait ruen upeti. Ternyate ie araq hantu leq pondok baris Mekah saq taun teoloq upeti saq tepiaq saq yaq tatung tipaq Yaman. Sengan saq pade lari terbirit-birit, araq saq timuq bat lauq daye, sebagian tame keraton matur tipaq Raje Badi Bahram. Becerite entan saq araq hantu leq duah keraton, ie jagaq harte berane saq yaq tepiaq jari upeti, demen pade rapet tepelewas siq batu isiq hantu-hantuan. Nah, teketuanlah Abbas Abu Thalib saq kance Abdullah isiq raje, ie kembeq ampun araq hantu saq jagaq due bande leq pondok. Nah, Abbas Abu Thalib kance Abdullah saq kancen telu bingung. Matur sengaq saq ndeqn araq atao edaq kancen saq jari hantu sin jauq leq baris Mekah. Enggaqan saq araq kaule bale rakyat pengiringen doang. Ie atur tipaq Raje Badi Bahram. Nah, akhirn sang raje pun utus patih aran Patih Burhan, teiring malik isiq Isiwi Johan saq teparen aran Tawan saq kance Andali, malik iraq rakyat tulak yaq bait ruen harte berane saq araq leq pondok. Pamitlah leq raje berangkat. Sementare Abbas Abu Thalib saq kance Abdullah pade musawarah kancen telu. Sengaq mulain curige terhadap hantu saq due, ie pasti ulahan Ambiah atao Jayengrana saq kance Umar Maye, sengaq mule ie mun pade gaweq girang piaq ekan-ekan adeqn saq gedek dengan lueq. Nah, sehingge berencanelah yaq sedut keraton, setenge keraton adeqn saq terpecah konsentrasi kerajaan Yaman. Jari, ean pade antih mulai perang juluq, demen pade mulai perang, ie leq pade sedut keraton. Nah, demen dateng duah, Patih Burhan Tawan kance Andali kance rakyat selapuqn, malik tepelewas siq batu, laguq Jayengrana saq kance Umar Maye uwah ntaq sah jari hantu, uwah ntaq malik maraq biase, laguq mun pertahanan ruen upeti saq araq leq duah sehingge terjadi perang. Nah, demen wah mulai perang, Abbas Abu Thalib saq kance Abdullah mulai nyedut. Sehingge saat pade perang, Patih Burhan pun tulak. Cek ruen keraton saq kebakaran, langsung cek tipaq taoqn saq istirahat Abbas Abu Thalib saq kance Abdullah. Di saat cek, ternyate saq kancen telu uwah edaq to, uwah lalo bergabung leq baris Mekah. Maturlah Patih Burhan tipaq Raje Badi Bahram tan saq ie kelakuan Abbas Abu Thalib saq kance Abdullah saq uwah sedut keraton. Nah, Raje Badi Bahram pun sugul milu leq taoq pesiatan atao leq taoq peperangan. Keceritelah Raje Alabani saq teparan aran Raje Maktal, saq wah pamit leq Raden Ambiah saq lalo pite ilmu perang. Nah, selamen saq berpisah, mauqn boyongan aran Sahir Danali, Raje Miskat, dengahan pade unin siat saq surak eleq kejauhan, sehingge Raje Maktal pun merapet eleq suare saq surak saq nyeken perang eleq duah kerajaan Yaman. Nah, akhirn bergabunglah Maktal bantu baris Mekah, baris Jayengrane, yaq perang lawan rakyat Yaman saq kance rajen, kance patih. Jadi Patih Burhan saq kance tawan andali perang kalah mati, Raje Badi Bahram kalah langsung nongkul ngaule tipaq baris Mekah atau di bawah pimpinan Ambiah saq masih kanak laguq wah tangkas dalam perang, kuat dalam medan. Nah, jari seuahan saq kalah Raje Badi Bahram nongkul ngaku yaq tame baris Mekah, ikuti ajaran syariat Nabi Ibrahim, sehingge teiraqlah baris Mekah, baris Alabani tame leq keraton istirahat yaq sukan-sukan leq dalam kerajaan. Nah, Putri Mandi Taim teserah tipaq Jayengrane, laguq Jayengrane masih usie ndeqman waye yaq bedowe sebiniqan, sehingge ndeqman sanggup. Raje Badi Bahram malik kumpul rakyat selapuqn saq araq eleq kerajaan Yaman, berencane yaq piaq sayembara adin saq bedowe jodoh Putri Mandi Taim. Jari, sayembara saq en piaq adalah panaq gelang emas. Ie tegantung adin saq ie jari sasaran anak panah. Sai-sai saq tembus panaqan tipaq gelang, ie yaq jari jodohn Putri Mandi Taim. Akhirn sayembara pun tersebar, teumuman leq seluruh penjuru, sehingge pengumuman soal sayembara pun kenengahanlah sampai Abesi, sengaq eleq Abesi araq satria pemanah saq teparan aran Toh Karan. Nah, jari Toh Karan pun meleten yaq ikuti saq ruen sayembara adin saq mauq jodoh kance putrin Raje Badi Bahram, sehingge meniraqlah rakyat berangkat tipaq Yaman. Jari berangkatlah Toh Karan teiring siq wah due balen tipaq Yaman. Jarak antare Abesi kance Yaman cukup jauh. Sehingge sayembara uan saq mulai. Jari, setiap pemanah-pemanah ulung mulai pade panaq ruen sasaran gelang saq wah teoloq leq sekeq taoq dengan jarak saq wah tetentuan. Laguq siq loeqn pemanah-pemanah saq wah nyobaq bejulu, ndeq niniq tembus anak panah yaq tame leq gelang saq jari terebut adin saq mauq Putri Mandi Taim. Sehingge sampai Toh Karan eleq taoq saq arena sayembara pun ndeqman araq dengan berhasil. Sehingge mendaftarlah diriqn Toh Karan saq yaq ikuti ruen sayembara saq araq eleq kerajaan Yaman. Nah, akhirn mauqlah giliran Toh Karan, langsung mulai panaq gelang saq wah tesiapan dan berhasil, sehingge suraklah selapuq penonton tan saq berhasil bau sin tembaq gelang kance panaqan tame leq dalem gelang, sehingge teanggep berhasil, riuh rame leq kerajaan. Nah, sesuai aturan, setelah berhasil tembaq gelang isiq panaq, harus neaq peluk atau kuku Putri Mandi Taim, adin saq ie jari jodoh. Jari Toh Karan pun tame eleq taoqn putri saq yaq kuku atau yaq peluk ruen putri, laguq putri menolak bahkan mun lanjak. Toh Karan sampin terpental. Nah, Ambiah atau Raden Ambiah ndin setuju care-care saq maraq baruq sengaq ndin sesuai kance ajaran agame. Lamun nah ie entan piaq perjanjian harus teaq ikuti ndeq kanggo eaq ngelir. Sehingge menggah sililah Ambiah atau Jayengrane, mun demaklah putri, mun saut-saut, siq gedeken, siq menggahen, sampe Badi Bahram pun cegat Raden Ambiah, nendeng ampun, nendeng maap, mun serahlah Putri Mandi Taim tipaq Ambiah atau Jayengrane, berembe san tamayaq kayun, berembe san tamayaq jap, adin saq solah. Nah, jari Toh Karan kance Putri Mandi Taim tekawinlah isiq Ambiah atau Jayengrane, sesuai aturan saq wah tepiaq dalam aturan sayembara. Setelah tetikah tekawin, peste adat budaya sesuai dengan kerajaan, nanglah cerite. Terus baris Mekah saq tepimpin isiq Ambiah, Abbas, Abu Talib saq kance Abdullah kance Umar Maye, eaq pamit ijin tulak tipaq Mekah. Nah, sehingge Raden Maktal saq kance wah due balen milu leq baris Mekah, Toh Karan saq kance Putri Mandi Taim pun milu leq baris Mekah, eaq tulak tipaq kerajaan Mekah, iring Jayengrane saq kance Abbas, Abu Talib dait Abdullah. Nah, sementare Raje Badi Bahram harus njagaq keraton saq araq eleq kerajaan Yaman. Berangkatlah tulak tipaq Mekah, baris Mekah saq teiring isiq baris Alabani, kance Toh Karan saq kance Putri Mandi Taim. Nanglah cerite, demen wah pade berangkat tipaq Mekah. Kocaplah cerite sopoq kerajaan saq teparan Kerajaan Kebar. Kerajaan Kebar tepimpin isiq raje saq teparan aran Raje Alkamah. Bedoe patih aran Patih Kebar Sah. Kemudian bedoen bije saq teparan aran Uksam saq kance Yosopadi. Nah, Raje Alkamah berniat yaq kumpul rakyat saq kance seluruh petinggi-petinggi keraton saq araq leq Kerajaan Kebar, sengaq tersohor ceriten masalah jaran Kali Sehak atau jaran Jayengrane saq sanget sin solah, sanget sin layak yaq jari tunggangan raje, sehingge meletenlah Raje Kebar atau Raje Alkamah yaq miliki jaran Kali Sehak tersebut, berembe entan adin saq bau tejauq tipaq Kerajaan Kebar. Nah, akhirn sangkep kance patihin Kebar Sah, kance bijen Uksam saq kance Yusupadi. Nah, dalam sangkep teutuslah atau teputusanlah adin saq Uksam saq kance Yusupadi eaq jari dute atau utusan tipaq Kerajaan Mekah, teiring siq kaule bale eaq lalo regah atau endeng secare paksaq jaran Kali Sehak eleq Ambiah atau eleq Abdul Muthalib saq araq eleq Kerajaan Mekah. Konteq cerite, Uksam kance Yusupadi saq teiring isiq wah due bale bersedie terus pamit yaq berangkat tipaq Kerajaan Mekah. Dalam perjalanan, Oksam saq kance Yusuf Adi saq eaq berangkat leq Kerajaan Mekah harus melintas leq gawah lintasan saq jari larangan atau wilayah kekuasaan Kerajaan Medain. Nang cerite, keceritelah Raje Medain saq tepimpin isiq Raje Nusirwan atau Nursiwan, patih naran Patih Baktak, terus araq isi wijohan aran Raje Sarwal Kistaham kance anak naran Kobat Serkap, Jistun Istun Kadarsi, araq endah Raje Turki aran Ibrus Karan, araq Raden Erjan, Erjos, Raden Erjan ladah pemanah ulung saq araq leq Medain. Nah, kumpullah leq paseban Medain. Patih Baktak ngusul adin saq eaq pade berburu leq gawah sengaq siq lain ndeq naraq atau edaq wah kegiatan pade leq kerajaan sengaq jeken lelon aman, sehingge usulan Patih Baktak adin saq pade sukan-sukan ngoneq leq gawah eaq pade berburu ruen kijang kancil dait selapuq ruen hewan-hewan saq layak jari lauq pauqn saq araq leq gawah. Eaq ndot jeneng ngoneq leq gawah dalam perburuan. Akhirne selapuq rayat termasuk raje pun setuju. Jari bersiap-siaplah berangkat eaq lalo berburu leq gawah. Kursi kerajaan pun harus tejauq. Akhirne pade berangkat. Sampe leq gawah pun pade mondok. Setelah pondok selese, tamelah pade berburu leq tengaq gawah. Nah, pondok tejagaq leq isiq prajurit ndeqn saq lueq, sisen bih lalo berburu leq dalem gawah. Nah, saat pade berburu leq dalem gawah, melintaslah baris Oksam saq kance Yusuf Adi kance wah due balen saq eaq berangkat tipaq Mekah. Betelah leq pondok, sengaqn saq pedas atau serioq sermin ruen kursi kerajaan saq solah terbuat leq emas berlian permata, sehingge mun pade endeng secare paksa. Sengaq penjage naraq sekediq mun pade rampas sehingge baulah kursi kerajaan saq temiliki isiq Prabu Nusirwan atau Prabu Nursiwan. Baris Oksam saq kance Yusuf Adi terus tipaq Mekah, temui Abdul Muthalib saq kance Jayengrane leq Kerajaan Mekah. Nah, Yusuf Adi saq kance Oksam endeng secare paksa jaran Kali Sahak leq Jayengrane, pastine ndeq tebeng sengaq otomatis Jayengrane lelah nolin mauq jaran Kali Sahak tersebut. Sehingge pade saling regaq, saling regaq, Jayengrane bertahan, Yusuf Adi maksa, akhirne terjadilah perang. Perang antare baris Mekah saq kance baris Kebar saq tepimpin isiq Oksam saq kance Yusuf Adi. Akhirne Oksam kalah mati, Yusuf Adi pun kalah laguq nongkol, akhirne tamelah baris Mekah. Jari ngabdi leq Raden Ambiah atau Jayengrane, langsung ndot leq Mekah, kursi kerajaan saq tengepean isiq Raje Medain atau Prabu Nursiwan langsung ngesandra leq Mekah. Nah, setelah itu keceritelah Kerajaan Koh Karib. Nah, Kerajaan Koh Karib saq tepimpin isiq raje saq teparan aran Umar Ikrab. Terus patih naran Patih Arjan, bijen sendiri. Sengaq bijen atau anaken siq Umar Ikrab besemeton kancen 40. Jari petinggi-petinggi keraton termasuk bije jarin doang, Umar Madi, terus araq semeton aran Jasna Karma, Jasna Karna, Jeras, Madi Jeras, Biksun, Baru Biksun, dan seterusnya. Kumpul lah leq paseban Koh Karib, nie masih dengahan tersohor cerite bahwa Jayengrane saq bedoe jaran solah, bahkan kursi kerajaan pun saq temiliki siq Kerajaan Medain tersandra leq Kerajaan Mekah. Sehingge kumpullah Raje Umar Ikrab berembentan yaq aden saq bau isiqn jaran Kali Sehak saq kance kursi kerajaan saq araq leq Mekah temiliki siq Prabu Nusirwan Medain. Nah, akhirn Raje Umar Ikrab sinutuslah selapuq ruen bije tepimpin isiq patih saq aran Patih Arjan, yaq berangkat tipaq Kerajaan Mekah, aden saq bau sin bait jaran saq temiliki siq Ambiah atau Jayengrane, saq kance kursi kerajaan saq temiliki siq Nusirwan laguq tesandra leq Kerajaan Mekah. Akhirn Patih Arjan saq kance semeton selapuqn iring siq kaule bale pamit berangkat, yaq turut ruen perentahan Raje Umar Ikrab. Rombongan berangkat sampe leq duah Kerajaan Mekah, pade betelah, teutuslah Patih Arjan jauq surat tipaq Abdul Muthalib saq kance Jayengrane, dengan isi surat, yaq inding aden saq serah bae jaran Kali Sehak saq kance kursi Kerajaan Medain tipaq Kerajaan Koh Karib. Nah, nyeken saq tebace surat isiq Jayengrane saq kance Abdul Muthalib soal pengindingan Raje Koh Karib saq teparan aran Umar Ikrab, Umar Maye pun langsung sugul leq duah dise Mekah. Langsung ngeributan leq duah perang kance Umar Madi. Ya, permintaan dengan surat pun tetolaq, Patih Arjan pun sugul, terus pade perang. Nah, dalam peperangan otomatis ngoneqn pade perang, sengaq kaule balen Umar Madi saq kance Patih Arjan pun lueq, laguq ngoneq-ngoneqn siq lueq kancen endah baris Mekah saq wah teiring siq Raje Maktal saq kance Tohkaran, terus baris Kebar, Yusuf Adi, sehingge kalahlah baris Koh Karib. Selapuq ruen semeton pade nongkul tipaq baris Mekah, langsung jari bagian kaule balen Raden Ambiah saq araq leq Kerajaan Mekah, nongkul ikuti syariat agamen Kanjeng Nabi Ibrahim. Nah, nang cerite, keceritelah Kerajaan Medain. Prabu Nursiwan yaq kumpul ruen rakyat-rakyat saq araq leq Medain, termasuk petinggi-petinggi kerajaan, kance Patih Baktak. Ean kumpul sengaq wah mulain tersohor cerite entan saq Raden Ambiah atau Jayengrane saq masih bajang wah bau sin kalahan raje saq beleq-beleq. Sehingge merase takut teq terganggu di suatu hari, moq ie en sangkepan atau yan rembuk berembe.